tan-tarètan sadhâjâ, panèka èlmo. Orèng sè nyarè èlmo panèka èpaghâmpang bân Allah. Èpaghâmpang, èpaghâmpang pertama, èpaghâkal, èpaghâmpang maso' ka sowarghâna Allah. Orèng sè nyarè èlmo èpaghâmpang maso' ka sowarghâna Allah. Sowarghâ nèka jhâman. Orèng bâdâ sowarghâ senneng ka Allah. Orèng mon bâdâ sowarghâ senneng ka Allah. Mangkana tandhâ-tandhâna orèng ahli sowarghâ, tandhâ-tandhâna orèng ahli sowarghâ senneng ka Allah. Kita ta' tao sèra dhâddhi sè maso' sowarghâ, kecuali sè ampon èsebbhut bân Allah. Tapè tandhâ, kecuali sè èsebbhut orèng sè panèka bhâkal dhâddhi ahli sowarghâ, orèng sè panèka. Termasuk tandhâ-tandhâ besar orèng ahli sowarghâ nèka senneng ka Allah. Senneng. Orèng senneng laèn. Enga' ka Allah, enga'. Tapè senneng. Bâdâ orèng enga' ghi' enga'. Enga' ka Allah. Ghânèka jhughân èarghâi. Tapè bâdâ orèng nèka sè andi' kalebbiyan, bânnè ghun enga', enga' bân senneng abâ'na ka Allah. Bânnè senneng ka abâ' dhibâ, senneng ka Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Senneng ka Ghustè Allah, senneng ka Allah. Ghânèka tandhâ-tandhâ besar. Mangkana èdhâbuwâghi, "Man salaka thariqan yabtaghi fihi ilman, sahhalallahu thariqan ilal jannah." Yabtaghi fihi ilman. Dhâddhi, orèng sè menempuh, orèng sè nyarè karna menempuh, sè menempuh kaangghuy ngaollè èlmo, panèka bhâkal èpaghâmpang maso' ka sowarghâ. Allah sè maghâmpang. Kanjeng Nabi nèka madhâpa', madhâpa'. Nèka sè bhâkal èpaghâmpang bân Allah. Nèka sè bhâkal. Karna sowarghâ dhina Allah kabbhi nèka. Maka Allah nyampèyaghi, maka Allah panèka aberri' kabhâr, Kanjeng Nabi sè madhâpa'. Sè partama, onèng ka Allah. Ajhâr, onèng ka Allah. Marè ghânèka kaangghuy onèng napa sè dhâddhi ridhona Allah. Iblis onèng ka Allah. Tapè ta' endâ' ka papakonna Allah. Iblis onèng mon asompa pagghun Iblis kalabân asmana Allah. Mon asompa pagghun asompa kalabân Pangèran. Asompa pagghun. Tapè ta' endâ' ka tuntunanna Allah. Ta' endâ' ka rèng-orèngnga Allah. Ta' endâ' ka tuntunanna Allah. Aghâbây tuntunan dhibi'. Èngghi ta' bisa ghâbây sowarghâ dhibi'. Jhâ' sowarghâ andi' Allah, kodhu noro' Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi paghâmpang ka sowarghâ. Mon sampè' ghânèka orèng panèka sampè' alèm, tao ka Allah, onèng ka sè dhâddhi ridhona Allah. Mempelajari tuntunan saèngghâ onèng napa sè dhâddhi ridhona Allah, saèngghâ salalu nyarè ridhona Allah. Senneng ka Allah, èkasennengngè bân Allah. Mangkana panèka, orèng sè nyarè èlmo nèka, sè nyarè èlmo sampè' malaèkat dhâri è kalèburi nèka. Sampè' malaèkat-malaèkat nganaongè. Malaèkat-malaèkat adu'aaghi. Malaèkat-malaèkat nyebbhârraghi panèka abhâbhârraghi sayappa. Rela, senneng, suka sayap panèka terro sayappa èdhiddhâ', èlèbâdhi, èjhâlânè, èdhiddhâ' bân orèng-orèng sè nyarè èlmo. Senneng abâ'na. Dârina sukana, karna dârina sukana, dâri sennengnga, dâri leburrâ, sampè' malaèkat nèka abhâbhârâghi sayabbhâ, malè èdhidhâ', malè èjhâlânè bân orèng sè nyarè èlmo. Malaèkat. Bârâmma sè tanyamaghi walina Allah, orèng ngajhi panèka. Jhâ' malaèkat rèla nyambhârâghi panèka, abhâbhârâghi sayabbhâ panèka kaangghuy èjhâlânè èdhidhâ' orèng sè ngajhi. "Wa innal malaikata la tadha'u ajnihataha li thalibil ilmi ridhan bima shana." Saongghuna malaèkat-malaèkat panèka abhâbhârâghi sayabbhâ, abhâbhârâghi sayabbhâ panèka kaangghuy sèra? Kaangghuy sè nyarè èlmo, sè nyarè tuntunan Allah, tuntunan Rasulullah. Karna ghânèka Allah Rasulullah ta' apèsan ghânèka. Nyarè tuntunan sè ampon èkasokanè dhibi' bân Allah Kanjeng Nabi Muhammad lèbât ghânèka. Malaèkat sampè' rèla. Dâ' ka orèng sè nyarè èlmo. Ridha, abhâbhârâghi nèka karna ridha, karna suka, karna puas, karna senneng. Ridha ma'nana puas. Ridha jhughân ma'nana rèla. Ridha ma'nana jhughân senneng. Dâ' ka ponapa? Bima shana. Ridha dâ' ka napa sè èlakonè. Napa sè èlakonè? Ngajhi. Napa sè èlakonè? Ka pangajiyân. Napa sè èlakonè? Nyarè èlmo, nyarè tuntunanna Allah. Wah, nèka malaèkat sampè' sapanèka penghargaan. Mangkana malaèkat lambâ' panèka èpakon hormat, sojud pakon hormat dâ' ka Nabi Adam. "Usjudu li Adam." Karna è ghânèka bâdâ nor Kanjeng Nabi, neng è ghânèka bâdâ èlmo. Nor bân èlmo. Allahumma shalli ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Mangkana kaulâ tan-tarètan, ma' èlmo malolo, ma' bâdâ nor ghânèka. Èngghi ta' ollè, kodhu asambhung ka nor Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta' ollè apèsa. Kodhu maso' ka rombonganna, jhâ' maso' ka rombongan laèn. Maso' ka rombonganna Kanjeng Nabi, akadhi para auliya, auliya, ulama shalihin. Dâri rombonganna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka ngajhina ampon èrghâi. Dâ' remma polè mon sampè' ngamallaghi dhâggi'. Ngamallaghi laèn polè. Ngajhina laèn. Akompol pangajiyân nèka laèn sè èbâghi. Mon sampè' ngamallaghi, laèn polè. Mon sampè' dhâddhi hal, dhâddhi makom, laèn polè. Mangkana orèng akompol pangajiyân, ènilai padâ bân sè adzikir, padâ bân sè atasbih, padâ bân sè alako, bânnya'. Wah, mon sampè' dhâddhi orèng alim ghânèka. Alim napa? Onèng ka Pangèran. Onèng napa sè dhâddhi ridhona Pangèran. Arèya sè ridhoi. Engko' mon andi' harta, rèya sè ridhoi Pangèran. Andi' odi' mara rèya, ngolowaghi odi' mara rèya. Aghuna'aghi omor mara rèya. Aghuna'aghi tana, aghuna'aghi kehidupan mara rèya, aghuna'aghi mon èberri' jabatan, ghuna'aghi jabatan, mon èberri' arèya mara rèya. Onèng napa sè dhâddhi ridho. Mon sampè' ka ghânèka, maka Mon sampè' onèng ka ghânèka, kabbhi nèka sè bâdâ è langngè' bân è bhumè, kabbhi mènta'aghi sapora dâ' ka Allah. Sampè' co'-koco' kabbhi nèka, kalabân bhâsana dhibi', ka-bhungka'an kalabân bhâsana dhibi', bintang kalabân bhâsana dhibi', angèn kalabân bhâsana dhibi', masing-masing. Kan andi' bhâsa masing-masing nèka. Kaulâ tan-tarètan padâ orèng ngartè ta' onèng ka bhâsana laèn-laènna. È Indonesia nèka bâdâ èbuwân, bâdâ beberapa bhâsa, terkassa' pon bhâsana laèn, pon. Terkassa' bhâsana laèn. Bâdâ bhâsa Madhurâ, bâdâ bhâsa Jhâbâ, bâdâ bhâsa Sunda, bâdâ bhâsa Betawi, bâdâ bhâsana orèng Dayak, bâdâ bhâsa macem-macem, pon. Ta' onèng, pon. Pon beberapa. Bâdâ orèng ngartè ta' tao. Bâdâ bhâsana kèbân, gitu kan. Bâdâ bhâsana ka-bhungka'an, hèwan, padâ kèbânna mano'. Bâdâ bhâsana alam, sè cem-macem nèka. Mangkana èdhâbuwâghi, "Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdih," bâdâ tasbihna masing-masing. Bân nèka, sè bâdâ sè langngè' bhumè nèka, padâ mènta'aghi sapora ka Allah. Sampè' jhuko' sakalè. Kalabân bhâsana dhibi'. Allahumma shalli ala Muhammad. "Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard, hattal hitanu fil bahr." Saongghuna orèng alim nèka nyo'onnaghi sapora kabbhi ka orèng sè alim, sè pasèra sè bâdâ neng è langngè' bân sè bâdâ è bhumè nè, sampè' jhuko' fil ma'i sè bâdâ neng è aèng. Baik songay, baik tasè'. Nèka penjelasan nèka, nèka, tan-tarètan, nèka kalowar dâri lèsanna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Èlmo nèka, mon sampè' arè onèng. Mangkana ajhâr napa sè dhâddhi ridhona Pangèran. Terros, bân kita nyo'on, ghi, bisa terros dhâddhi orèng sè nyarè ridhona Pangèran terros, saèngghâ terros èkaollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhina laksana'aghi tuntunanna Allah ghânèka, è dhâlem tuntunan ghânèka bâdâ ridhona Allah. Dhina Allah marènta, è dhâlem parènta ghânèka bâdâ penghargaan dâri Allah. Dhina Allah nèka nganjurraghi, è dhâlem parènta, è dhâlem anjuran ghânèka bâdâ pangaporana Allah. Orèng mon èsapora, tadâ' petteng, pon. È kobhur tadâ' petteng. Arapa èsapora? Soro sè petteng-petteng kan tadâ' èsapora. Kè ma' ta' atobhât. Mon è dhunnya ghi bâdâ, petteng ghellâp, sakè' nè bâdâ, karena tempatta ujian. Mon è kassa' tempatta pembalasan. Mon èsapora, sobung petteng. Sobung sakè' tengnga, sobung. Sobung pilek, flu, sobung, dâpa' ka akhèrat kabbhi. Jhâ' mon èsapora, tentunya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sobung petteng tèma', sobung sakè', sobung ngèlo cèthak, sakè' tabu', sobung. Dhâddhi, mon sampè' onèng ka tuntunanna Allah nèka, onèng ka tuntunanna Allah, onèng ka Allah, onèng ka tuntunan, mempelajari ka tuntunanna Allah. Wah, panèka kabbhi mènta'aghi sapora kabbhi. Kabbhi nèka langngè'. Nèka kabhungka'an nèka odi'. Coma kellassa odi' ta' padâ bân kaulâ tan-tarètan. Kaulâ tan-tarètan odi'. Malaèkat odi'. Hèwan odi'. Tingkat kehidupan hèwan, kaulâ manossa bân hèwan ta' padâ. Tingkat kehidupan kabhungka'an bân abâ' ta' padâ. Andi' kehidupan sè bertingkat-tingkat. Allahumma shalli ala Muhammad. Kan kadhâng-kadhâng mon orèng nèka ngangka' nasè', kadhâng bân-sarombân nagi nasè' narèng towa, mon ngoca', "Sènga' jhâ' bân-sarombân nangès dhâggi' jârèya anona." Ghânèka bânnè caca tadâ' anona ghânèka, tadâ' dhâsarra ghânèka. Karna nèka, mangkana bâ' ka akhèrat dhâddhi saksè bhumè, dhâddhi saksè nèka, dhâddhi saksèna dhâggi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana èdhâbuwâghi, "Fadlul alim alal abid, fadlul alim alal abid ka fadlil qamari ala sairil kawakib." Cè' sè ngaè sabâs dâri kanjeng. Bânnè entarè ka attas, bânnè entarè ka attas, bânnè. Abâssaghi dâri kanjeng antara bulân, bulân purnama ghârâ bulân, bân bintang dâri kanjeng. È kamma sè lebbi nampa' ka abâ'. Bânnè entarè ka attas. Padâ bân orèng alim bârâ'. Anapa? Karna onèng sè dhâddhi ridhona Allah, onèng sè dhâddhi pangaleburra Allah, onèng sè dhâddhi ngaollè pangapa. Nèka. Dhâddhi ibadana bânnè ngangghuy kareppa dhibi'. Karna sampèyan entar ka orèng, mempelajari apa sukana orèng rowa. Sampèyan entar kassa' laèn, sukana orèng kassa' laèn. Padâ bân sampèyan katamowa anu kèyaè. Ta' mungkin sampèyan pastè atanya, pastè, "Apa kan kasokananna kèyaè?" "Oh, kan kasokananna kèyaè. Apa rèya?" Padâ sampèyan mereka, abinè otabâ alakè, "Apa anona, bhâkalan engko'? Apa na' kasokanna bhâkal engko'?" Pastè tanya. Karna terro èkalebburanna, ènggi kan? Allahumma shalli ala. Allah segala-galana. Pastè orèng terro èkalebburanna bân Ghustè Allah. Karna Allah segala-galana, zahir batin, dhunnya. Pastè. Apa sè èkalebburanna? Mangkana Allah aberri' kabhâr matoron Kanjeng Nabi Muhammad, aberri' kabhâr-kabhâr dâ' ka manossa, èpalèbât utusanna Muhammad Rasulullah. Karè onèng ka sè èkaleburi bân Pangèran. Mangkana ngator Al-Qur'an. Misal sampèyan leburanna calorot. Lebur calorot. Lebur ka Laddhing, lebur calorot. Polana sampèyan lebur ka calorot. Napa? Caloret. Arè'. Endang. Abhâkalan masih pagghun lebur arè' rèken. Nèka kan sennengnga sampèyan. Binèna ta' ètonto sennengnga ghânèka. Sanèka jhughân binèna kan èberri' nèka, èberri' nèka. Belum tentu sennengnga ghânèka. Mangkana orèng nèka dhi' kasennengngan macem-macem. Allah aparèng kabhâr dâ' ka manossa, dâ' ka hambana, lèbât utusanna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Arèya sè kasennengngan. Dhilâ sè ampon marènta, nganjurraghi, ghânèka sesuatu otabâ èkabhârraghi, ghânèka sè èkasennengngè, sè èkaleburi bân Allah. Mangkana èghânjhâr bân Allah. Mangkana èrghâi bân Allah. Bâdâ sè èghânjhâr, bâdâ èrghâi bân Allah, bâdâ sè sampè' dhâddhi kakasèna Ghustè sè istimewa. Moghâ-moghâ manfaat. Nah, nèka kaotamaan. Dhâddhi orèng tao ibâdâ bân ibâdâ ta' tao laèn, ta' padâ. Moghâ-moghâ manfaat.